Jesu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, a thuthu Pasian hehpihna i tel theih nadingin tuni Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 11, a neu 28, 29na sungah, van gik vua a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un, tawldamna kong pia ding hi, hong ci Topa hehnepna kammalte lungngai khawm ni. Tuni Lungdamna Lai Siangtho i hong hilh nop thulpi in hehpihna tawh a kidim Pasian in eite hong it luat manin mawhna khialhna sungah a si ei mihingte Khristu tawh hong nungta khawmsak zo hi, cih lungdamna thu hi hi. Israel minamte saltanna pan a honkhia Moses pen a lungnem mahmah a, leitung a om mi khempeuh lakah a lungnem bel ci-in nisimna Lai Siangtho in na ciamteh hi. Tua banah Moses pen Pasian lawmpa, Israel minamte lakah amah bek tawh maitang kituah a hopih kamsangpa zong hi hi. Moses in Israel mite tungah Pasian thukhun pia a, tua tungtawnin Pasian hong itna kilangin a mite gamtat luhek nuntak khuasak zia ding le biak le paidan ding cihte hong hilh toto hi. Moses a thak ahi Topa Jesu zong nunnem sinduai thumangin kiniamkhiat mahmah hi. Ahi hangin amah pen Pasian lawm bek hi tham loin Pasian tapa hi a, amah bekin Pa hi. Amah pen thukhun a piapa bek tham loin thumal, lampi le nuntakna zong ahi hi. Tua ahih manin amah pen Pasian hatna, pilna le vangliatna a lakpa, Gumpa, Gumpa hi. Judah mite in Babylon saltanna pan pianna pupa gam hong tun kik uh ciangin lungdamin kipak mahmah uh hi. Tua kawmkal ah Messiah Gumpa Honpa a ngak zawh uh a sawt luat banah gamdang kumpite simmawh bawlsiat zehnate thuak hamsa mahmah uh ahih manin a lametna uh le lungnop khamuanna pen Messiah tung bekah hong ngata uh hi. Tua pen tuni Lai Siangtho masa kamsangpa Zechariah in, Jerusalem mite aw, lungdamin awng un, na kumpipa uh hong pai ta hi. Amah in kilemna thu gen ding a, tuipi mong khat pan mong khat dongin a uk ding hi, a cihna tawh hong kicingsak hi. Gumpa Honpa ukna in bang hiam i cih ciangin mawhna, khialhna le gitloh satlohna vangik hakkol pan hong suaktasak a, lamet beina sim leitung pan lungmuan khamuanna, deihte limang cinna a gam nuamah amah mah in tuni dong hong ngahpih den lai uh, cih lungdamna thu hi hi. Tua ahih manin Pasian in kua ahi hiam cih i theih nadingin Jesu kua ahi hiam cih i theih masak ding kisam mahmah hi. Tua misiangtho Paul in Kolose thuhite kiangah Jesu Khristu in vantunga om a nungta a Pa lim taktak lianlian ahi hi, hong ci hi. Tua mihing tapa in midangte in ama na a sepsak dingin hong pai hi lo a, midangte na a sepsak ding le mi tampite a hotkhiat nadingin ama nuntakna a pia ngiat dinga hong pai ahi hi, cih Mate Lai Siangtho in hong kicingsak lai hi. Tua ahih manin unaute, Topa Jesu in khamangthangte a zong ding, lampialte lampi manah a tonpih kik ding, gilkial dangtak an duh tui duhte an le tui a pia ding, a dah a kap a lungleng a khuangaite a hehnem ding, mi simmawh nenniam le pampai a thuakte a lamtoh ding le a huai ding, a thanem a liam a baite damna a pia ding le Satan le mawhna thang sungah hencipna hangin a sikhate suahtakna le nuntakna a pia ding le itna, lungmuanna le gualzawhna lampi man a lak dingin hong pai ahi lam tuni in ah telsiam awksiam ni. Tua banah Misiangtho Paul in Khristian thuzui man taktakte i cih in ci ngeu bek hi. Kha Siangtho tawh a kidim mite hi, ci-in hong gen lai hi. Tua manin u naute, Kha Siangtho makaihna tawh eite in i To Jesu i theih semsem nadingin nakpi takin thu ngenin, Lai Siangtho sim a ama deihna nisim i sep zawh nadingin hanciam ciat ni. Tua hileh lungdam kipakin Pasian pen ama pianzia ahih bang tektek mah in i mu thei pan ding hi. Tua banah Pasian pen kha lamah naupangte tawh a kibang mite bekin thei thei zo ding uh hi, ci-in tuni Lungdamna Lai Siangtho hong hilh lai hi. Tua thu tawh kisai-in Topa Jesu in, vantung le leitung Topa hi ka Pa aw, mipilte le misiamte tungah na ip hih thuthukte bangmah a thei lo hih mite tungah lak na hih manin ka nuam hi, ci-in ah a Pa tungah lungdam hong ko ngiat lai hi. Bang hang hiam cih leh muan ding suan ding kuamah dang peuhmah nei loin Pasian tung bekah a kinga mizawngdai paam simmawh cilphih a thuakte in Pasian tel theihin sang thei uh ahih manin Topa Jesu a lungdam phadiak hi. Tua ahih manin Lisieux khuami Misiangtho Teresa in ah bang ci hiam cih leh, kiniamkhiat semsem le thupha kingah semsem, kilungnuam semsem, vantungah a kimalek hi, ci-in ah thu hoihpi khat hong vaikhak lai hi. Tua tuni i thubulphuh, Topa Jesu in van gik puan a gim mi khempeuh ka kiang pai ta un, a cihna tawh kizui-in a lungkham mite lungnopna pia nuam a hong sam lai hi. Tua mah bangin eite in zong a lungkham mite lungnopna pia dingin i hih zawh zahzah tawh i panpih ding uh Topa hong deih hi. A lungnuamte a lunggimsak, a nuite a kapsak, a ki-itte a kimudahsak le a kipumkhatte, a khenkhamte i hih khak loh ding tuni ei Khristiante kidop huai mahmah hi. Topa Jesu in, kisin un, ka hakkol huang loin ka van zang hi, ci-a i zuih zawh ding thu a gen ahih mah bangin, nisim naisim i nuntakna ama khekhap, ama deihna i zuih zawh tawntung nadingin hanciam ciat ni. Topa Jesu in ahih leh van gik tampi hong suan sang sikin i puak van gikte hong puakpih nuamin i van hong zangsak nuam a, eite khat le khat i kihuh theih diamdiam nadingin hong hanthawn, lam hong lak, itna thukhun hong pia pa hi. Tua tawldamna na ngah in ka kiang pai un a cih ciangin ah tawldamna kong pia ding hi. I Lai Siangtho i cih tawldamna in bang hiam i cih ciangin, Jesu in khut le khe a zaw mi khat tungah, ka ta aw, na lungsim kinuamsak in, na mawhna hong kimaisak zo hi, a cih khit phetin, tua mipa in mawhmaisakna ngah a, a pumpi le a kha zong damna ngah ahih manin lungnuamin tawldam pah ding hi. Tua banah Topa Jesu in hong piak letsong khempeuh lakah lungnopna thupi sa penpen ahih manin, sihna pan a thawhkik khit phetin a lungleng a khuangai, a lungneu a thanem a nungzuipite kiangah nopna na ngah ta un, ci-in ah hehnepna tawh hong veh masa pen hi. Tua banah Topa Jesu in a dah a kap Nain khua meigongnu a muh ciangin hehpihhuai sa lawmlawm ahih manin, kap kei in, a cih khit ciangin, sihna sungah a ihmu a tapa nuntakna pia kikin hehnemin a dah a nu a nuisak zo. Dahna khitui a nulnu lungdam kipakin a nuisak zo hehnem siampa Topa Jesu in hong dak hi. Tua le thu i naute, hehnem siam Topa Jesu in misiate thosakin nuntakna pia kik a, ama nasep maban a zom dingin tuni nang le kei zong a dah a kapte a hehnem ding, cina lunate a veh ding le tha a pia dingin nang le kei zong ama min tawh hong zawn lai hi. Tua ahih manin thu i naute aw, hih ina salala i sak Salan 145na sungah Pasian kua ahi hiam cih hih bangin ah hong gen hi. Topa dikin hehpihna nei a, lungduai in itna kip lian nei hi. Topa pen mi khempeuh tungah hoih a, ama bawlsate khempeuh tungah hehpihna nei hi, ci hi. Tua manin a thumang lo, a gilo, a lampial Israel mite kamsangte tungtawn in ah a sakhi kik pa hi. Tua banah Mate a lian 5 neu 25 sungah Pasian hong itna Topa Jesu bang hih bangin ah hong gen lai hi. Na galte na it unla, hong bawlsiate adingin thu na ngetsak un. Bang hang hiam cih leh miphate le misiate tungah ni tangsak a, midikte le migilote tungah guah a zusak hi, Topa ci lai hi. Ka men thu naute, vangam nuam thupha i sanzawh nadingin thinlung siangtho, migi nunnem, thumang naupangte bangin ah Jesu deihna tangkhawm dingin muansiam, zuihsiamin ama kiang a zuan tawntung thuzuite dingin ah hanciam ni. Tua le hih bang i hih zawh nadingin i etteh ding bulpi Topa Jesu in a gen banah singlamteh tungah hih bangin hong lak hi. Kei pen kiniamkhiatin a nem ningniam ka hi, cihna tawh kizui-in Pasian Tapa Topa Jesu in mihing hi napi in hih zahtakin lungnemin kiniamkhiat ahih leh ama nungzui ahi tu laitak ei Khristiante, a diakdiakin Pasian nasemte, taksa lam a nu le pate in Topa Jesu etteh in i thuite, i tu i tate tungah, nu le pate in zong tate tungah lungnemna le kiniamkhiatna takpi tawh makaih in lam hoih lam pha i lak zawh nadingin hanciam ciat ni. Lungsim kiniamkhiatte in thupha a ngah uh hi, bang hang hiam cih leh vantung gam amaute a hi hi, hong ci. Itna tawh kidim Pasian in mawhna van gik bang lel a a om ei a tanote ama lim le vang nuai-ah tawldam lungnuam sihnuam taka a om dingin tuni zong hong samsam lai hi. Tua man thu naute, den a gensa mah bangin thinlung siangtho naupangte bangin Topa kiang zuan in a anglum belhsiam, i Topa thupha a sangsiamte i zawh nadingin hanciam tawntung ni. A lungnemte in thupha a ngah uh hi, bang hang hiam cih leh amaute in leitung a luah ding uh hi, Topa in hong cih mah bangin vantung thupha le leitung thuphate i ngah theih nading le Pasian lim le mel i sut theih nadingin hoihna, phatna, ki-it kilemnate i phungpi ahi kiniamkhiatna thu letpi nei a, Topa hong it hong ngaihna le hong huai hong kepnate i nuntakna tawh i lah zawh semsem nadingin ah thu ngenin hanciam ciat ni.